Il était une fois, dans un Londres où les réverbères à gaz vacillaient et où les fenêtres des nurseries brillaient de secrets, vivait la famille Darling. Wendy, John et Michael, blottis dans des lits aux draps amidonnés, laissaient leurs rêves s'échapper comme un pont vers un monde plus sauvage. Au-delà de leurs carreaux volait Peter Pan, un garçon aux cheveux parsemés de feuilles et au rire semblable à un corbeau, son ombre une rebelle fugitive que leur chienne Nana avait un jour attrapée. Peter venait du pays imaginaire, une île où le temps s'arrête et où les enfants ne grandissent jamais. Attiré par les histoires que Wendy racontait à ses frères, qu'il écoutait en cachette à travers la vitre, il revint une nuit, accompagné de Clochette, une fée à l'éclat jaloux. Récupérant son ombre avec l'aiguille habile de Wendy, il lança une invitation irrésistible. « Viens avec moi, ne grandis jamais ». Les yeux de Wendy scintillèrent, les garçons bondirent, et avec une pincée de poussière de fée, ils s'envolèrent, guidés par la deuxième étoile à droite, laissant Londres rétrécir en un souvenir sous leurs pieds. Le pays imaginaire se dévoila comme un tableau vivant. Une mer turquoise caressait des plages dorées, des jungles épaisses murmuraient des mystères, et un ciel immense scintillait d'étoiles familières. L'île vibrait de magie, son pouls rythmé par les rires des fées, ses ombres cachant le tic-tac d'un crocodile affamé et les grognements des pirates. Peter mena les enfants à son repère souterrain, où les enfants perdus, une bande dépenaillée de garçons oubliés, les accueillirent avec des cris et des cabrioles. Wendy, adoptant un rôle maternel, soignait leurs égratignures et tissait des contes pour les endormir, son affection apaisant leur cœur sauvage. Mais Clochette, jalouse de l'attention que Peter portait à Wendy, laissait son éclat s'assombrir, ses petits poings serrés de rancune. Pendant ce temps, sur les flots, le capitaine Crochet, un pirate au crochet acéré et au cœur noir, guettait. Ennemi juré de Peter depuis que ce dernier lui avait tranché la main pour la donner en pâture au crocodile qui le traquait désormais, il jurait vengeance, son regard perçant les voiles sombres de son navire, le Joli Roger. Les jours au pays imaginaire s'écoulaient en une cascade d'aventures. Combats simulés avec les pirates, danse avec la tribu de l'Istigré, vol perché sur des oiseaux géants. Peter, éternel héros, dansait entre péril et plaisir, son rire un rempart contre les ombres du monde. Pourtant, Wendy sentait un appel, un murmure de foyer et de maturité, une envie que Peter ne pouvait saisir. Elle le voyait aussi dans les regards des enfants perdus, une lueur de désir pour autre chose que des jeux sans fin. Une nuit, sous une lune basse, elle les rassembla, « Rentrons chez nous ». Le visage de Peter s'assombrit, mais il ne les retint pas, sa voix masquant sa peine sous une plaisanterie. « Je reste, quelqu'un doit guider les fées ». Alors qu'ils se préparaient à partir, l'ombre de Crochet surgit. Ces pirates tendirent une embuscade, capturant Wendy et les garçons, les traînant vers le Joli Roger où les attendait un sort funeste. Averti par les tintements frénétiques de Clochette, Peter plongea au secours de ses amis, son poignard scintillant, ses railleries une mélodie de défi. Le pont du navire tremblait sous les chocs des lames, les mâchoires du crocodile claquant au talon de Crochet. Dans un duel final, Peter et le capitaine s'affrontèrent, leur danse un affrontement du destin. D'un coup habile, Peter fit basculer Crochet par-dessus bord, la gueule du crocodile scellant son sort, la mer engloutissant ses dernières malédictions. Le navire libéré, les enfants sains et saufs, ils prirent leur envol vers Londres à l'aube, Peter les observant de loin, sa silhouette un spectre mélancolique contre les étoiles. Wendy, John et Michael se glissèrent dans leur lit, la fenêtre se refermant doucement, bien que Wendy la laissa entr'ouverte, un appel muet à son ami perdu. Les années passèrent. Wendy grandit, ses propres enfants prenant place dans la nurserie, leurs rêves nourris des histoires qu'elle leur racontait. Peter revint un jour, inchangé, ses yeux s'écarquillant devant ses rides. « Tu es vieille, Wendy. » Elle sourit, douce amère, « Je ne pouvais pas attendre éternellement. » Il emmena alors sa fille, Jane, au pays imaginaire, puis plus tard sa petite fille, le cycle de la jeunesse et du temps se répétant comme une rivière qu'il ne traverserait jamais. Peter, le garçon qui refusait de grandir, demeurait une ombre sur le rebord des fenêtres, son rire un écho à travers les générations. Et si vous écoutez bien, les nuits où les étoiles scintillent juste comme il faut, vous pourriez entendre son cri. Un appel à l'enfant tapi en chacun de nous, au pays imaginaire qui vit toujours dans nos cœurs.